Eestisse saabunud ukrainlaste esmaseks sooviks on leida töökoht ja eluase. Selleks aga tööle või kooli minna on vaja elamisluba ja isikukoodi. Niine tänava vabatahtlikel olid täna käed jalad tööd täis, kuna ID-koodi olid taotlema kogunenud sajad ukrainlased. Niine tänava vastuvõtukeskuse juures oli täna tavapärasest rohkem inimesi. Enamik neist ootasid järjekorras, et saada isikukoodi. Isikukood ei saa ka sugugi ainult Niine kaks aadressil taodelda, vaid ka Politsei- ja Piirivalveametis, Perekonnaseisuametis, kõikides Tallinna linnaosa valitsustes ja ka siin Tallinna linnavalitsuse teenindussaalis. Tegelikult isikukood üksinda ei annagi eriti mingisuguseid võimalusi, aga inimesed lihtsalt teavad, et see on talle vajalik ja väga keeruline on seda infot anda ja inimesed just tihiliselt saabuvad. Mingid erilisi õigusid ei anna nii kaua, kui see staatus ei ole kindlaks määratud ja kui elamisõigust ei ole antud, siis hakkavad alles need isikukood ja kõik muud koos toimima. Inimesed tahavad seda ja on niisugune soov ja mõte, et kui isikukood on olemas, siis on midagigi olemas ja riigiga seotud. Alates 10. märtsist aga saab PPA teenindussaalides taodelda ajutist kaitset, mis tagab ka elamisloa ja juurdepääsu haridusele ja tööturule. Seda infot tasub jagada Ukrainast tulnud tuttavatega. Vastuseid küsimustele leiab ka lehelt tallinn.ee/Ukraina. Kes soovib aga vabatahtlikuna aidata, siis kuulake nüüd hoolega. Kui te lähete Niine kaks vabatahtlikud Facebooki gruppi, siis seal on üks õpetus, kuidas te saate endale alla laadida sellise äppi nagu Selos. Ja kui te selle äppiga liitute, siis tegelikult sealt tulevadki teile erinevad üleskutsed, kuidas meid siin kohapeal aidata. Teile õhtulgi asjade kogumispunkt sai meil täis. Eile õhtul kell 10 panime uue ülesande siis meie rakendusse üles Selosesse. Ja hommikul ärgates oli meil juba 15 vabatahtliku salmes ootamas, kes kõik tahtsid kuidagi panustada. Läbi Selose äppi on abiväega liitunud juba 1400 inimest. Vabatahtlike töö on enamasti inimeste vastuvõtmine, registreerimine, informeerimine ja juhendamine ning abipakkide vedamine ja jagamine. Abi andmiseks peab aga olema palju kannatlikku meelt. Inimesed on juba väsinud ja tulevad kõik need emotsioonid, närvid. Ma lihtsalt proovin neid rahuneda, sest ise olen sotsiaaltöötaja. See on väga hea kogemus minu jaoks, ja. Sest mina olen ise, minu vanemad on ukrainlased, aga nad juba kaua siin elavad ja mõtlesin, et miks mitte võin olla kasulik. Tänaseks on Ukrainast Eestisse jõudnud üle 20 000 sõjapõgeniku. Tallinnas on 1040 vaba lasteaia kohta, kus saaksid Eesti lastega võrdsetel alustel hakata käima ka Ukrainast pärit lapsed. Lasteaiad alustavad ka kohe eesti keele õppega, sest nii on kergem sügisel alustada kooliteed. Vikerkaare lasteaial on juba aastate pikkune kogemus. Lastele võib eesti keele selgeks õpetada 3-4 kuuga. Eesti keelt õpetatakse lastele igapäeva toimingute käigus. Seintel on vastavalt rühma vanusele sildid tegevuste kohta ja nende eestikeelsed nimetused. Üldiselt saavad lapsed eesti keele selgeks paarist kuust kuni paari aastani. Kui kodu teeb meiega koostööd, siis tuleb niimoodi lihtsam keel, tuleb niimoodi 3-4 kuuga juba, et mis selline arusaamine eesti keelest. Aga kui kodu koostööd ei tee, no siis läheb kauem aega, siis tuleb 2 aastaga umbes. No näiteks kodus saab lugeda eestikeelsed raamatuid lastele, pildiraamatuid näidata, eestikeelsed multifilme näidata, millele siis sõnavara areneb. Samamoodi on iga asja juures, olgu need siis aastaaegade pildid, kalender või mõni muu pilt, ikka eestikeelsed sildid juures. Siin lasteaias on tulnud kõiksugu keelesituatsioonidega kokku puutuda. Meil on muukeelseid lapsi lasteaias päris palju ja selle tõttu on meil väga lihtne, et meil on kõik keeltöö tehtud juba. Ja mis puudutab nüüd eriliselt just Ukraina lapsi, siis selleks on meil olemas eelnevalt tehtud koosolekud. Hoolekoguga tegime lastevanematele, kus me siis rääkisime olukorrast ja kuidas lasteaed on, mis lasteaed saab panustada, kuidas toimetada ja leppisime siis kõik koos vanematega kokku, et kui võtame lapsed siia vastu, siis ka kodu toetab, rääkides positiivselt oma lastele. Praegu on ukrainlaste seas veel ka selgusetust, kes jääb Tallinna, kes läheb edasi. Töö ja elukoht annavad ka ukrainlastele kindluse ja siis saavad nad ka lasteaia peale mõtlema hakata. Vikerkaare lasteaeda saab hetke seisuga 16 last juurde tulla.
Esialgu on Eestis lasteaedadesse pandud 30 last. Tallinnas on vabu lasteaiakohti 1040. Lumesulades hakkavad linlased aina agaramalt ka jalgrattaga sõitma. Tallinna kooliõpilaste seas on ratas aina populaarsem sõiduvahend. Seetõttu otsitakse aktiivselt võimalusi, kuidas koolide juurde luua uusi parkimiskohti ratastele. Ratastega käib koolis palju lapsi. Kui täna võis neid lugeda kümnetes, siis kõrghooajal on kogu linnas tuhandeid kaherattalisega sõitvaid õpilasi. Parkimiskohti on aga kesklinna piirkonnas juurde vaja ja sellega seoses ootab Tallinna kesklinna valitsus kolmapäevani linnaelanike ettepanekuid, kuhu võiks rohkem rattahoiukohti rajada. Kindlasti on neid rohkem vaja. Et me tahame ju, et lapsed rohkem liiguksid, et kindlasti lisaks rattaparklatele võiks seal juba olla ka võib-olla rulaparklad, väga palju erinevaid parklaid võiks olla, aga väga paljude koolide juures tegelikult on ka rattaparklad juba olemas ja ka rattamaju tuleb järjest juurde, nii et ma usun, et iga aastaga olukord paraneb. Tallinna vanalinna hariduskolleegiumi ümbrus on näide sellest, et jalgratta kohti pole piisavalt. Lapsevanem Vahur Puik koostas ettepaneku kooli juurde rohkem kohti rajada. Toetust on loo valmimise ajaks avaldanud üle 50 inimese. Kui me vaatame siia selja tahagi, siis praegu ei ole ju kindlasti veel nii-öelda jalgratta kasutuse kõrghaeg ja siin see parkla on praktiselt täis. Kevadel soojamal ja sügisemal ajal on siin kohti puudu, kinnitatakse nende piirete külge ja kuhu võimalik. Nii et ei ole küsimust, neid kohti on hädasti juurde vaja. Ettepanek linnale on panna lisaratta parklad, näiteks sõidutee serva, kuna autoliiklus Vene tänaval on üpris piiratud. Hoiukohad panevad ohkama ka hariduskolleegiumi õpilased. Ma ütleks seda, et tegelikult siin erilises palju parkimise võimalus ei ole. Saad nagu siia võimalt sellesse ühte kohta panna ja siis järgmiselt kõik on mingi 200, 300, 400 meetri kaugusel. Väga ebamugav kokkutus. Ma arvan, et väga ei ole kuskile ratast panna otseselt. Nagu kooliteritooriumil mõned kohad leiab, aga üldiselt kui hooaeg algab, siis ma arvan, et need saavad suhteliselt kiiresti täis. Seega see ei oleks väga mugav. Elanike ettepanekuid, kuhu rattakohti rajada, ootab Kesklinna valitsus kolmapäevani. Kontaktid leiab Kesklinna kodulehelt. Kevad on käes ja suur puhastused ees ootamas. Igal aastal näeme aga majad ümber küll ära visatud diivaneid, külveetse potte ja muud sellist. Alates tänasest saab nädala jooksul kõik majapidamises tekkinud suuri jäätmed ära viia Tallinna jäätmejaamadesse tasuta. Algamas on parim aasta aeg kodu värskendamiseks ja üleliigsete esemete likvideerimiseks. Kevadkoristuse varjukülg on aga linna tühermaadele müstiliselt ilmuv mööbli, risu ja praht. Trafid sellise reostamise eest on krõbedad ulatudes kuni 1200 euroni. No tihti peale ei visata ainult mööblit ära, vaid koos see on tavaliselt kulimise protsess ja siis nagu visatakse teiste asju ära. Nii ja seal on ka mingid isiklikud asjad, mille kaudu nagu saab infot, et kus see pärit on. Kole pilt vaatab vastu ka mitmete kortermajade juures. Teine kord vaatad seda hunnikut ja ei saagi aru, et miks inimene niimoodi tegi üldse või noh, tal võib laiali need sinna veel isegi ja noh, et selles mõttes inimesed on väga erinevad ikkagi tuleb öelda. Kuid suurprügist lahti saamine on tallinlastel alates tänasest muutunud sammu võrra jõukohasemaks. Nimelt kõik linna jäätmejaamad võtavad sel nädalal kampaania korras vastu suurjäätmeid tasuta. Tuua võib kõiksuguseid mööbliesemeid, jalgrattaid, lapse vankreid, isegi jõulukuuskesid. Avamise hetkel, täna keskpäeval, oli mõnes jäätmejaamas tekkinud lausa väike järjekorra saba. Lugisin internetis, et on praegu kampaania ja võib oma asjad tuua. Aga kuidas te muidu neist oleksite lahti saanud? Mis te muidu oleksite teinud? No muidu ka võtaks või ise tooks siia või küsiks mingi firma siia tuua. Mingid 30 eurot maksab, kui ma võtaks firma. Kui võtta nüüd jaamade külastatavust nädala lõikes, siis üldiselt pooled külastajad siis nädala jooksul käivad meil nädalavahetusel. Siis noh, laupäev pühapäev on alati see koormus suurem. Loodame ka siis nädala lõpus sellega hakkama saada. Kampaania kehtib üksnes eraisikutele ja Tallinna linna elanikele. Ühe elaniku kohta võetakse vastu kuni 3 kuupmeetrit suuri jäätmeid. Seda on umbes nii palju, kui palju peaks mahutama sõiduauto järel haagis. Täna on emakeelepäev, mida tähistatakse 1996. aastast luuletaja Kristjan Jaak Petersoni sünniaastapäeval. Emakeelepäeval arutletakse tavaliselt eesti keele tuleviku üle. Nii tehti ka tänasel Eesti Rahvusraamatukogu konverentsil, kus tõdeti taaskord, et eesti keel on väga rikas.
Eesti keelt hakati kirja panema umbes 500 aasta eest. Veeligi 100 aastat tagasi tegeleti aktiivselt ühtse kirjakeele loomisega paljude erinevate murete asemele. Tänaseks on eesti keel suureks saanud, nentis Eesti Keele Instituudi direktor Arvi Tavast Eesti Rahvusraamatukogu emakeelepäevale pühendatud konverentsil. Kui alustada sellest korduma kippuvast loetelust, et eesti keeles on võimalik kaitsta doktoritööd, anda sõjavälisi käsklusi, pidada kõnet Euroopa parlamendis ja teha väga palju muid asju, mis veel mõnda aega tagasi ei olnud üldse võimalikud, nii et eesti keel on väga heas seisus. Teinekord kostub siiski mured, et eesti keel on risustunud või liialt võõrkeelte meelevallas. Eesti keelt on aegade jooksul mõjutanud saksa keel, soome keel, vene keel, nüüd ka inglise keel. Arvi Tavasti sõnul ei kujuta teised keeled ohtu, vaid neis saame hoopiski abi. Võtame eesti kahest selle, mis meil tarvis on, mis meid edasi aitab ja lähmegi edasi. Kui palju seda päris eesti keelt siis üldse on? Päris vähe, et kui hakata üles lugema, eks ole, et leib on olemasaksa laen ja kirves on leedu laen ja nii edasi, nii edasi. No umbes päike ja ema on Eesti oma sõnad ja kõik ülejäänud on kuskil laenatud. Muret seda ei tasu ka tänapäeva noorte keelekasutuse pärast. Tõsi, noored räägivad paljust längis ning kõnekeelde on tunginud sisse ka inglise keel. Kuid eesti keele vastu tuntakse tegelikult suurt huvi. Võib küll jääda selline mulje, et ei loeta või et keel ei ole tähtis või see korrekte või selge keel ei ole tähtis, aga tegelikult see ei ole sugugi nii. Väga paljude jaoks see on midagi olulist ja sellele mõeldakse palju rohkem igapäevaselt ka.